Le a sue mai lau tusi i le Filipi. Te maua le feagaiga fou. Filipi lona mataupu e 3, fuaiupu e 17. Ia, seia oo le mataupu e 4, fuaiupu muamua. Philippians chapter 3, I'm going to read from verse 17 down to chapter 4, verse 1. So if you have your Samoan Bible there, then you can follow along with me as I'm going to read it from the New International Version. Philippians chapter 3, verse 17 through to 4, verse 1. O Afioga lo tātou Alii, Join together in following my example, brothers and sisters, and just as you have us as a model, keep your eyes on those who live as we do. For as I have often told you before, and now tell you again, even with tears, many live as enemies of the cross of Christ. Their destiny is destruction. Their God is their stomach, and their glory is in their shame. Their mind is set on earthly things, but our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ, who, by the power that enables him to bring everything under his control, will transform our lowly bodies so that they will be like his glorious body. Verse 4, I mean chapter 4, verse 1. Therefore, my brothers and sisters, you whom I love and long for, my joy and crown, stand firm in the Lord in this way, dear friends. Vaiaso na tuanai atu nei le Aso Sa, uma loa le tatou live ia, malōlō laitiiti, fai sina meaai. Ae te i ua, ua maua le avanoa e matamata ai i fusuaga ia na sau. O le mea la e pito sili ona manaia ma, ma tosina i ai ia, ia, ia ota taliga, o le, o le, o le uma o le fusuaga, ae fai mai le tala a lau tama na malo, fai mai, e muamua ona ona faafetaia Iesu Keriso lou Alii. When he was given a, a, a microphone, he speak in, in his language, but someone translated in these words. He says, First and foremost, I want to thank my Lord Jesus Christ. Well, is he a true believer? I don't really know. I would love to think, I would love to believe that he's a true believer. Oh, masalo a, ai, ai a Kerisiano mongi skama. A o le mea kau fai atu ai, not everyone says that Jesus Christ is their Lord are true believer. E le o tagata uma e fai mai o Iesu le Alii o ni Kerisiano moni. E le o tagata uma foi e o le lotu o ni Kerisiano moni. O se kala makuaʻi soaki le finagalo o se tagata ua leva ona lotu. E le o se kala e logo malie i se tagata e, e, e alofa ma pele ia te ia ia lana ekalesia, po o lana lotu, po o lona soifuaga auauna foi i le Atua. A laga e le mafai ona suia, o le mea moni na e tusa ai ma le kala a le Tusi Paia. E le o tagata uma e, e, e lolotu, e le o tagata uma e mapo tapuaiga o ni fanau i latou a le Atua. Ua i ai faailoga, there are signs, there are marks that tells us which one is God's sheep and which one is not. E i ai faailoga, e i ai ia, ia fua tatou te iloa ai, o le tagata lea o le mamoe a le Atua, a le tagata lea e le o se mamoe a le Atua. Pe alu i le lotu, pe, pe, pe koaga i le lotu, e iloa i tatou i fua, e iloa i tatou, e i ai o tatou uiga vaaia, e i ai a tatou amioga, e i ai mea tatou te faia, e iloa ai po o i tatou o se fanau a le Atua pe leai. This morning, I would like to talk about this subject under this heading, Marks of a True Believers. O faailoga e iloa ai le tagata talitonu moni. There are marks of a true believers. There are signs, there are indications that denotes to us which one is really a true believer. E i ai faailoga, e i ai mea tatou te iloa ai le tagata moni lava o le tagata talitonu i le Atua. Pe faafaigofie atili, tatou te iloa ai le kerisiano moni, pe tatou te iloa ai le tagata lotu moni. O le mea muamua, le fanau a le Atua, is this, the first sign is this, The true believers learn together. O Kerisiano moni, o tagata talitonu moni, e aʻoaʻo faatasi. Faalogo vela ia i saunoaga a Paulo fai mai, join together in following my example. I like that word, fai mai, join together. E sau ma le, i le gagana kusi a le Tusi Paia e lua upu ai, o le soon means together, come together. Ma le upu nga o le mimeo mai means to mimic, to copy, to imitate. Me kala Paulo, imitate me together. A le upu nga fai mai, join together. O mai faatasi i le a, i le faaaoao mai ai ia te au. As a follower, as an imitator, as a copier of me. Le uiga nga o le mea na u taua i tatou o soo o Iesu. O le upu nga soo, o lona uiga o le tamaitiiti aoga. We are learners, we are students of the word of God. And being a Christian, being a follower, we are learners. O tatou o tagata e aoaoina i le Afioga Paia a le Atua. E le mafai ona fai mai o oe o le Kerisiano, ae musuā lou loto e aoaoina i Afioga Paia a le Atua. E le mafai ona e fai mai o oe o le tagata lotu, ae te fefe i le aoaoina o le Afioga Paia a le Atua. E le mafai ona e fai mai o oe o se tagata talitonu, ae kau faasufi oe e te alu i le Bible study, kau faasufi oe e faitau lau Tusi Paia. Fai mai le faatonuga a Paulo i join together. Come together. O le agaga o le tuufaatasia. Ae vaai isi mataupu i luma o le tusi lea mai kala a Paulo. E tāua le mafuta. E tāua le iai faatasi. O le mafutaga la lea i, they're not coming together just to being passive. They're not just coming together to gossip about things. They're not just coming together to talk about sports and other things. They're not just coming together to see who's not coming, to see who's more knowledgeable than others, to see who's giving more than others. No, that's not the reason why they come together. Paul says, come together to imitate, come together to learn together. O mai faatasi ina ia outou aooga faatasi. 17 i le faa-Samoa fai mai, le au soe ia outou faaoao faatasi mai ia te au. Faaoao faatasi, o le aka lena e iloa i le lotu a le Atua. O le isi faailoga lena e iloa i tagata talitonu, tagata mulimuli i le Atua, o le a? O le faaoao faatasi. Come together with the purpose of learning. O mai faatasi ma le faamoemoe ina ia o tatou aooga faatasi. E faatasitasi ina ia aooga faatasi. That's one of the marks of the church. O le a? Learn together. Aooga faatasi. Christians are learners. O tatou tagata talitonu, o tagata aoaoina, o tagata aooga. O le isi mea malie e aliali i, no, remember this, o Paulo, o le faifeau i le lotu lea, he was a founder of this church. And he had that burden, he had that desire for these people to learn the word of God. You know, any good pastor, any faithful leader will have that as his priority. O le a, ia aoaoina tagata lolotu i le Afioga Paia a le Atua. E muliai isi mea uma lava le whanau o le Atua. Pei lava o kākou iloa, i le tātou foi galuega GRCC I'm talking about. O le a, o le tātou faamuamua lea, o le tātou faataua lea, leai ma se mea sao, leai ma se mea tonu. In other words, nothing will culminate to the glory of God if we do not set this foundation, o le a, a proper, sound knowledge of the Word of God. Faatoa sao uma lava isi mea ina ua taatia lelei le mea lea, le faavae lea, le faamuamua lea, le faataua lea, o le a, o le Afioga Paia a le Atua. A o ai e faia? Leaders of the church. In the context of the church, the pastors, the elders, the leaders in the church. In the context of family, the fathers, or even parents. Yeah. Fai tātou ma faiaoga, fai tātou ma faataitaiga. When we say imitate, we speak of models here. So being a pastor, being an elder in a church, we are modeling the congregation. Being a leader or a father in a family, we are modeling our families. And our families copy us. Our church following us leaders. O tātou la, o tagata talitonu i le Atua, tātou te aoga. Faafefea? Faatasi. Tātou te omai faatasi, tātou te aoga. O le faatonuga ngā lea e fai mai i e le faifeau lea o Paulo, o le a? Faatasitasi ma faaaoao mai ia te au. Leaders supposed to be leaders. O isi tagata lotu, ua sili aku le faataitai i movie stars, ngai lo le faataitai lako leaders. Whakamwhia mai kala Paulu, o mai whaakasi, ma faataitai mai ia te au. Paul himself confessed his imperfections. Fai mai ka la Paulo, o ia e le i taitai ona oo i ai, o te le manatu ua ou maua nei, ae kasi le mea o ke whaia o lea, o le tamoe punouai mo le lumanai, ka moe ina ia ou maua Keriso. And here he says, come together and copy me, imitate me. Le a le uiga o le tala, omai faatasi ma ia outou iloa au, tou te iloa au, tou te iloa le mea ou te talitonu ai, tou te iloa au mea ia e fai. I know I'm not perfect. And when you sin, you know what to do as a Christian. Mai la kala Paulo, faapena, te manao foi outou faapena. Ia outou iloa, tatou te le atoatoa, ia outou iloa o tatou ua valaauina, ia outou iloa o tatou o lo o agai i le lagi ma le ola e faavavau. Ae faitau le lea o le Tusi a Filipi, o mea e te laulau atu, o mea ngā e te maua ai. Fai mai la kala Paulo, come together and learn together, follow me together. O isi la taimi, ua, ua sili atu le faataitai o tagata lotu i tagata o le lalolagi ngai lo le faataitai i tagata lotu. Fai mai Iesu, follow me as I follow Christ. Imitate me as I imitate Christ. Ua sili atu le, le, le kosiga o loto o tagata lolotu e, e fia pei o lea tamaloa, fia pei o lea fafine, ngai lo le fia pei o Iesu. Paul says, imitate me, follow me. Not the way he dressed, not the way he preached, but his love for God, his desire to please God. E augoa ma se atoatoa o le olaga o lenei tagata. But he say that because he knew o le tulaga lena e tatau ona i ai ia le whanau a le Atua. Don't just follow anyone. Follow only those who follow Christ. No, you know, ke, o le mea lea ua i ai nei tātou, le, le tele o le mau aoaoga eseese. Tele le mau avanoa eseese. Viia ma faafetaia le Atua. Ua, e leai se isi kemi muamua le tala faasolopito o le lalolagi, ua tele ni faitotoa, tele ni avanoa faapena ona molimoli atu ai le Afioga Paia a le Atua. A ua i ai ma lona faafitauli, o le a? Ua maua le avanoa e molimoli ai le talalelei, talalelei moni a le Tusi Paia. Ua maua foi ma le avanoa e momogo mai ai le talalelei a Satani. You know your truth. You know your Bible. That's why Paul says, come together in meditating of me, in imitating of me. Why? Because there are some other gospels that is not gospel at all. E i ai isi aoaoga, e isi talalelei, e le o le talalelei lena a Paulo, e le o le talalelei lena a Iesu, e le o le talalelei lena a la e fai mai le Tusi Paia, e tāua ai le a, o mai faatasi le whanau o le Atua, o mai faatasi le lotu, ina ia, ina ia aooga faatasi. Know one truth, live one truth, possess one truth, believe in one truth, so we can be all saved and set free by one truth. O le lotu, e kasi le lotu. Le ekalesia a le Atua, e tasi le ekalesia a le Atua, tasi lana talalelei. O nisi foi la taimi, ua, ua tele le fia mulimuli o tagata. Ae solomua i, i taitai le le, le le fai ma faataitaiga. Solomua a faapea e, e faamaualuga palauvale le faifeau, ia o ai se isi a fia mulimuli. O, o, o isi keneki ua sili atu le faataitai ia Kardashian o Beyonce, those kind, ngai loa le faataitai i tinā kerisiano i totonu o le ekalesia, ae faapea la e sili atu i, i tinā o le ekalesia le dress like Beyonce and Kardashian sense. Ia la faafefea la na, na, na faataitai, o, o ai la faataitai ia, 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 ia teine muli i totonu o le lotu. Tatou, fai mai kala a, a, a Paulo, o mai faatasi ina ia faataitai mai ia te au. I, I just can't get over this word, come together. You know, the church supposed to come together. O le lotu e mafuta, o le lotu e o mai faatasi. Think of this, a faapea e alu alu nei ngā sologa, ae te ua fai mai le Malo, e le toe faia ni lotu. What you gonna do? O le lotu fai le fale, e le se lotu. There's no such thing as a Zoom church or Facebook church. Church comes together in one place, whether it's a building or under the tree. But the thing is, the church fellowship together. Let us see each other, talk each other, hug each other, feel each other. Have that affection for each other. That is the church. When we comes together, the presence of God is assured. O le mea nga e tau, o le ekalesia. A mea la kala Paulo i, o mai whaakasi, ea, ka whao, no. Whaataitai mai, whaaoao mai i a te au. Context here, this is the church. What is it there for us leaders, for us pastors? Whai ma whaataitaiga. Hu, o, e, e, e leai ma se isi e, ua atoatoa se olaga. A le mea le manao e Paulo i, ia outou faataitai mai ke au. Whakaikai mai lea, ta moe punouai. Faataitai mai te au lea, I can do all things through Christ who strengthened me. Ke, ke le foi, o i lava le kusi lea, chapter 4, verse 13, lea i ai le kala lea, I can do all things. O le faafitauli la o Kerisiano e aso nei, they always say, I can do all things. A, a fia mangao se kupe, I can do all things. A fia mangao se fale fou, I can do all things. But even going to church, you say you can do all things and you can't even go to church. You can't even read your Bible. I can do all things through Christ who strengthened me. Strengthened to do miraculous, bigger things. You can't even master those small things. As a learner, as a church goer, as a Christian. Mai kala Paulo, o le mea nei ke mangao ai, o le a, o mai faatasi. Ea, makamaka lakapi, leai. O mai faatasi. Ea, nga o le aai ma ka ape, leai. O mai faatasi ea, ia tatou aooga i mataupu a Keriso. Ia aoaoina faatasi i tatou. You know, that's why I'm so serious about this. We need, as a church, we need to know same truth. We need to know the same Bible. We need to learn the same gospel because now there are different gospel. Kele aoaoga eseese, kele kala lelei, e le tutusa ma le kala lelei a Iesu. If you ask me, oh, I thought there's only one gospel. It's true, there's only one gospel, but there are other gospels that it's not gospel. E i ai isi kala lelei, e le o le tala lelei le ngā, ngā ala ina fasiokia lau aposikolo. E le o le kala lelei ngā, ngā ala e ona faasataroina Iesu. E le o le tala lelei ngā, ngā ala e ona maua le ekalesia. E, kala lelei ngā e, e talia e le lalolagi. Kala lelei ngā whai mai, everyone will be saved. Everyone can go to heaven. Everyone is accepted. Come as you are. You are welcome. Come and that's not the gospel I read here. E lo Tusi Paia ngā lei i le kala a le Tusi Paia. Join together. Follow together. Imitate Christ together. The other truth e, e matauina i le whanau o le Atua, whaiupu muamua, ma le whaiupu 18, o le mataupu e tolu. Ma ka Tusi Paia. Further, my brothers and sisters, rejoice in the Lord. It is no trouble for me to write the same things to you again. Let me use my own translation. Mai kala a Paulo, e le se faafitauli ia ke au le tusi aku, po le, fa, po le fai atu, o le same thing over and over again. O, le lauga ale nga lauga le isi aso, o le foi koe lauga aku, o le kusi ale nga kusi aku le aso gafua, le foi koe kusi aku le aso lulu. O le aoaoga lava lea, the same thing. Mai Paulo, that's not a problem to me. Why? Because it is a safeguard for you. Fai mai ia, ia Paulo, repetition is not a problem. It is a safeguard for you. Ae fai mai le kia, repetition is the mother of learning. How can you learn when you can hear once and that's it? O le isi la, o le isi la mea masani ka aku, kasi a whaalua ngai whaalogo se truth, you, e whaki loa. But the question is, do you know that? Whaawhia ngai whaalogo, a ua e iloa, do you know the doctrine of salvation? Do you know what is justification? Do you know what is redemption? Do you know what is regeneration? Do you know those things? Do you know your Bible? Do you know the context of the Bible? Ma le Kenese e tau le faaaliga. E ke iloa le uiga o le baptisoga le Agaga Paia. A faapea e ke i ngā mea uma, magaia, but still no substitute for coming together and learn together. A faapea ke le iloa ma se mea o ngā mea, It's so questionable whether you are Christian or not. Why? Because you are saved through this knowledge. You have faith when you know the truth. E, e ke iloa o nga e talitonu lea, e ke iloa o nga e usikaʻi lea. And no wonder, ua kumu le loku i le au le ola e kusa ma o nga kusi paia se a lack of knowledge. Se se le iloa. O le magaʻoga a Paulo, o mai faakasi, aooga faakasi, i le mea e kasi, ina ia kasi ituaiga ola e ola ai, luma ifo mai Paulo, faailoa mai, a faapea o kasi le loko, kasi, kasi le mea e manatunatu i ai, ina faaatoatoa maia lou olioli, ae faatoa kupu le mea nga, ina ua tutusa mea tatou te iloa. This is my desire. I'm not saying that I'm so knowledgeable or know more than others. That's not what I mean. What I mean is what I know, or the subject that I know, not the size of my knowledge. And this is what I want. I want my church, I want our church, God's Church GLCC, to know the same thing that I know and believe the same thing that I believe. Why? So we can all pursue the same thing. Ina ia tatou ola mo le viiga o le Atua. A faapea e i ai se tasi e fia alu se loku ma se faamoemoe e maua sana se viiga. That's big X. Leai se avanoa faapena i totonu o le lotu a le Atua. Tatou omai faatasi, tatou aoona, aooga faatasi. Mai, ko fai mai le kala Paulo i le fuaiupu 18, fai mai, For I have often told you before and now tell you again, even with tears. Same thing Paul told them before, now he's telling them the same thing. O le a le uiga o le kala, aua le utuvā, aua le fakigofie, aua le faavaivai tatou taitai, elders, leaders, pastors, teachers in the church, do not give up, do not be discouraged, be firm, be strong, keep going in teaching and in preaching of the truth. Tatou faamalolosi, tatou tūtūmau. One man once said, we need to be reminded of the gospel every day. Why? Because we forget it every day. Moomia le matua faamanatu ia i tatou o le Afioga Paia a le Atua i aso uma, aisea? Leaga e galo ia kakou i aso uma. A o kakou la, e lua logi aoga Tusi Paia i le vaiaso, pe, pe ua faalemagaia foi. A fai mai le kala Tusi Paia, mai kala a Paulo, keep preaching, keep teaching, keep studying, keep learning. How? As a church, come together. O mai faatasi ina ia aoaoina i tatou. Mea ngā le kakau e onga faavaivai tatou ua fai ma valaauina le aoaoina o le Tusi Paia. Pau lea o le calling, pau lea o le matafaioi, e ke faia lava seia oo lava ina uma lau manava, o le a? Faasoa o le Afioga Paia a le Atua. You can do it behind the pulpit, you can do it at a market, you can do it on your death bed. So se, e fai so se mea, e oo lava i ngā ole a e mo i ingi, ma kagu mia o e le palapala, you can still do it there. And even at your funeral. O lea, i le mataupu lava lea. Le maga'o ai Paulo e o mai le ekalesia lea ina ia haʻohaʻoina. First, whanau le Atua, we need to learn together. Ia tatou aoaoga faatasi. Lua, believers are family. I don't know how effective, I don't know how truthful is that truth in you. Ke le iloa po o le a le moni ma le faamaoni o le ngā mea moni i lou olaga. Notice something, verse 3, chapter 3, verse 1 again, fai mai, Further, my brothers and sisters. Ko fai mai fola ia le fuaiupu 17, fai mai, Join together in following my example, brothers and sisters. Again, chapter 4, verse 1, fai mai, Therefore, my brothers and sisters. I like the word my brother speaks of oneness, of relationship. Talanoa i faiā. Talanoa i le fesootaiga vavalalata. Fai mai Paulo, o ou uso ma ou tuafafine. O le upu ngā Adelphus means same mother. Le fai atu soo ia au, whananau mai le womb, whananau mai i le manava e tasi. That's how we should regard to other Christians. O lea, we are families. We are sheep. We are children of God. But in this context, we are brothers. Mai ka la Paulo, brothers. My brothers. E, o, o le brothers la, e tau le, e tau le sau se isi fai mai kākou how we treat our brothers. You know your brother, you're supposed to love your brother. And if everyone in the church are brothers and sisters, then we, we, we should have a parent. Our parent is our Father who is in heaven. God is our Father. O le Atua lo tātou tamā. Mai la ia, o mea uma lava na faia, ma tusia e Paulo i le tusi lea a Filipi ma isi ana tusi uma le Tusi Paia, e whanau mai i le manatu lea o le a, o tātou o le aiga. We are families. The church is the family of God. O le lotu o le aiga o le Atua. Mai ka la Paulo, my brothers, I, I, I like how he how he expressed himself. Chapter 4, verse 1, he says, Therefore, my brothers and sisters, you whom I love and long for. Lagona na o le tagata e iloa le isi tagata. Lagona nga o le atalii o le Atua, nga ke iloa o le isi Kerisiano o le atalii o le Atua. Fai mai, whom I love and long for. That sounds verbal, but they are adjectives. Those words define what kind of brothers are these brothers. O a koe ngā uso e uso ia, o uso ua ou alofa i ai, o uso ua ou naunau i ai. E leai se mea e tau o le, o, o se alofa ae le gaugau. E leai se mea e tau o se uso ae ke le alofa i ai. A, a i ai le uso, e i ai le alofa. A i ai le alofa, e i ai le naunau. Gaugau e fia mafuta. That's what this word means. O le upu gaugau le, o le naunau ia, ia fia vaai atu, fia pai atu, fia faasoa atu, fia faalogo atu, fia mafuta atu. Mai lea o Paulo, o uso e, O e ou te alofa i ai, ma ou matuā naunau i ai. O le a le mea le kupu i, it speaks of relationship, it speaks of fellowship. O le lotu, o le tino o Keriso. O le lotu is a body of Christ. That's the church. E leai se vaevaeina i le lotu. E i ai ke me feeseeseai e manatu, but within the same body. E like me mageso e lou ulu, e valu i lou lima. E i ai le taimi e kīnga ai lou vae kamakau, e ku faaaoga lou vae agavale. O le a le uiga o, o lau tala? E tutupu mea i le lotu, ae le vaevaeina. Leaga e tasi le tino o Keriso. I'm talking to the church. Ne ekalesia a le Atua. Leai se mea e kau o se, o se, o se fai mai e uso, ae leai se alofa. Leai se mea e kau o se alofa i le uso, ae leai se naunau i le mafutaga. E ala nga e alu le lotu, leaga o oe o le aiga, you are a brother. Ae ala nga e, nga e alu le lotu as a brother, because you want, ia te oe le naunau, you have that longing, that desire of fellowship. This is how much Paul loved these Philippian believers. He longed to see them. Aisea, leaga o le aiga e mafuta. Family fellowship. O le aiga e faafesagai. Le galo ke au aso la o le fai soo le kala lea o lou kama mativa faafesagai. Pe mativa pe mauoa o le aiga e faafesagai. If you are a true believer, you have a special love for other believers. You, if you are a true Christian, you have a true affection for other Christians. You earnestly desire, longing for that fellowship. A faapea fai mai oe o le Kerisiano, ae leai se agaga e fia mafuta. E i ai la le mea na sese. Tusa pe, tusa pe la fa lou uso, o lou uso. Tusa pe, pe gaoi, o lou brother. It's your family. O lou aiga. Vaai le, e le i alofa ma naunau Paulo ona ua lelei ma atoatoa Kerisiano i Filipi. Leai. Na ia alofa ma naunau just because of this truth. O le a, they are families. Fai mai, brothers. Hoʻou soe, o e e pele ia te au, o e ou te alofa, o e ou te naunau ai. Le isi nei o manaʻoga e tatau ona tatalo ai so o se ʻekalesia Kerisiano i aso nei, o le a, ia tupu le agaga fia mafuta o le ʻekalesia. Leaga e i ai le tagata e fefe mafuta. E i ai le Kerisiano e fiafia i mea uma lava, fiafia e fai mea i le lotu, fiafia e, ae fefe e alu i le lotu. Fefe e faalogo i le lauga a le faifeau, fefe e faitau le Tusi Paia, fefe e mafuta ma isi Kerisiano. That's not Christianity. E le se, e le se, e le se lotu le mea na, e le se tagata talitonu le mea na. Ia tupu le agaga fia mafuta. Ua pei o le mea na le fai atu ai. O le a, le a, le a se tatou fika te ua, ua, i le lumanai a te ua faasaga koe fai ni lotu. What you gonna do? Nothing in this world will stop God's church from coming together. That's when we come to this conclusion. Are we gonna listen to the government? Are we gonna listen to man or listen to God? Pei o le tala a Paulo, pei o le tala a Ioane ma Peteru lea na fai. Lauga Iesu, ae omai le aualii ia fai mai, aua ne i toe taua lena igoa, fai mai tala a le aualii ia. O ai matou te faalogo ai? Matou te faalogo i le tagata pe matou te faalogo i le Atua? And you know for sure, po o le a le tala a tatou, tatou te faalogo i le Atua. Tatou te le faalogo i tagata. Mea lona tolu fanau le Atua. O le isi faailoga lea e iloa ai tagata talitonu moni, o le a? O lo latou tagatanuu, their citizenship. Verse 20. Mai ka Tusi Paia, But our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ. Kele mea magagaia, ngai afifi i kongo o le whaiupunga. Fai mai, o tātou, we are not of this world. We're living here, but our citizenship is in heaven. O tātou o tagata i le langi. Many times we forgot that we are foreigners in this world. Kele taimi e galo ia i tātou, ua na o ni tagata ese i tātou i le lalolagi lenei. Ua, kele la taimi ua ola tātou le olaga, pei ia tātou te faavavau ai nei. Ae leai, e i ai le taimi tātou te ō ai i le nuu ua folafolaina mo i tātou. There's a time for us, there will be a time for us to go home. This is not our home. Our destiny is heaven and eternal life, not destruction, according to verse 19. Mai kala a le Tusi Paia, their destiny is destruction. This is a comparison between this citizenship that we have and the citizenship that the world has. Fai mai, their destiny is destruction. You know, worldliness kills. O le faalelalolagi, o le faaletino, po o le ola i fafo atu o le lio e fina, o le finagalo o le Atua, e fasiotia ai ia, ia oe. We live as friends of the cross, not as enemies of the cross. Verse 19, fai mai, and their destiny is destruction, their God is their stomach. Fai mai, verse 18, many live as enemies of the cross. We are friends of the cross. We are not enemies of the cross. Fai mai kala Paulo ia, ia, ia Korinito, mai, for the message of the cross is foolishness to those who are perished. But it is the power of God to those who are being saved. And that is us Christians. This message is our friends. This message is our power. What? The message of the cross. The very sad thing here, i le kala lea, o tagata e kalagoa e Paulo i, they are people that are in the church. They bring with that liberalism, they bring that perfectionism, they bring that libertinism. O tagata e aumai e faamamafa le Tulafono, ua leai le alofa tunoa. Faatasi ma tagata fai mai, e tatau ona 100%, 120% le atoatoa o outou. Faatasi ma le aualii e fai mai, okay, lea ua outou faaolaina, pule le inikia le faiga o le olaga, mea sili age outou faaolaina. Those are the people, lea fai mai kala Paulo i alo ese mai ai. A faatoa mafai ona tupu le alo ese mai ai ngā ina ua tupu mea ia e fai atu ai au. Learn together, come together so we can learn. Believe that we are families and then realize Your citizenship is not of this world. E le o tatou ni tagata o le lalolagi. Our God is the only true God, Jehovah, not our stomach. Leaga o le mea lena lea fai mai ai le Tusi Paia i i. Fai mai, their God is their stomach, their feelings, their emotions, what their flesh appeals. That's their God. Their God is their selves. O mea latou te mananao ai, o mea lelei ia i latou, o mea nga e tapuai ai. Faafeagai ma le lotu a le Atua. Mai Iesu, o le e le mafai ona faafiti o ia ia te ia lava, e le mafai ona mulimuli mai ia te au. Kill the self so we can be with Jesus. Whoever loses life for me, he will gain. A o le e faapelepele lona ola, e maʻimau lea ia te ia. Kalaga a Iesu. Mai tala a Paulo, Our minds are set on things above, not on earthly things. Comparison ia. Fai mai, their mind is set on earthly things. E leaga mea le tino, e leai. E leaga le, le, le maua o tupe ma, ma faatau mea le tino, e le leaga. But our minds, it's, the problem here, it's the matter of our heart. Mai ka Tusi Paia, o le mea i ai lau oa, i ai lou loto, o le tatou oa la, e le o i lalo nei. E le tala e masani ai ia, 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 ia tagata e kau o Puritans i aso la, fai mai, o le lalolagi, their gold is their God. In other words, their treasure is their, they worship their treasure. But us Christians, our God is our gold. O le tatou Atua, o le tatou oa lea. O le Atua lea, Ieova, o le oa lena tatou. When we have Him, we have everything. This life is not our best life. Our best life is the life after this life. That's the truth about us. Now, I even hear some Christians say that, oh, I'm living my best life. So if that's your best life, what's the life after this life? If this life is your best life, the life after this life is going to be your worst life. And heaven is not a worst life. That's the best life for any Christian. Fai mai e le mafai ona mafaufauina, e le mafai ona faamatalaina le matagofie o le lagi ma le ola e faavavau. Sometimes Puritans says, love the Lord, but use the world. But the world says, love the world and use the Lord. O le alofa i le Atua, faaaoga mea a le lalolagi la ua aumai e le Atua. Ae le o lou alofa i le lalolagi, ae faaaoga le Atua e maua ai mea na e manao ai oe i le lalolagi. That's what that saying means. Ae tele tagata faapena ona o i le lotu, e le o le alofa i le Atua. O le ola, o le o i le lotu ona o le mea e maua mai i le Atua. That's not us. That's not Christians in this church. We go to church because we love the Lord. We go to church because He's been so good to us. He changed our hearts. He changed our minds. He changed our love. We now love Him, but not this world. O le isi mea i tagata o le Malo lea, ka i sitiseni o le Malo lea, o tagata olioli. Verse 4. Mai ka Tusi Paia. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Fuaiupu muamua o le mataupu e tolu. Fai mai, it is no trouble. Fai mai, rejoice in the Lord. We are commanded. Ua faatonuina i tatou ina ia o tatou ola olioli. Olioli lea, olioli i le Alii. He's the only true source of our joy. O le Atua lea. Olioli e le gata o le faatonuga, a o le fua o le Agaga Paia. Faatonuina i tatou i o tatou olioli, a o le tatou olioli e iloa ai o lo o afio le Agaga Paia i totonu ia i tatou. Fourth and the last is this. True believers, or I would say true church, are heresy watchers. O le ekalesia, o tagata moni e talitonu, o tagata e vaavaai ia aua ne i faaseseina ia le lotu. O le lotu o le lafu mamoe a le Atua. O le lafu mamoe a le Atua e tatau ona i ai ni leoleo mamoe a le Atua. Today, if you warn the church about false teachers, you'll be labeled as an alarmist, as a heresy pointer, as a heresy hunter. E, e, e fai mai, o oe te faamasino, o oe e ke faamaualuga. Just, oh, just focus on the positive and what brings us together. Don't worry about doctrinal error. You know who say that? The devil. E, e le, e le aumaia le va fealoai e fai ai le usikai i le Atua. E le aumaia le mafutaga. You know, the true unity is the unity that, that form in the confinement of the truth, confinement of the word of God. Fai mai Iesu, ke le i sau e, e aumai le filemu, na sau e aumai le pelu, na sau e, e, e aumai ia, ia le upu e faapena ona fe, fevaevaea'i ai le tama ma le tinā ma le uso ma le tuaage. Le a le uiga o le tala? When a pele ia te oe le, le upu moni, when the truth are so dear to you, this is what's gonna happen. E, e kiaʻi ai ʻoe au ō, e inosia ai ʻoe e lou aiga, e le fiafia ai kanaka iā te ʻoe. If that's what your pastor say, if that's what your pastor say, don't worry about theology, don't worry about the doctrines. That will divide the church. If that's what your pastor say, you know, the best I can tell you right now is this. Go find another church. Find a church that, that major. Find a church that love the pure truth of the word of God. Why? Because the church that ignore or tolerate the, the foundational truth of the word of God is not a church. The church is founded on the teaching of the prophets and the apostles. A faapea la e alo pe mā ia lau faifeau po o le tou lotu i aoaoga a aposetolo ma tusitusiga a perofeta, e le o se lotu, leaga o le lotu e faavae i luga o aposetolo ma perofeta o le maatulimanu o Keriso. That's the church. Heresy watchers. Se, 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 se la sau kau i se faiaoga sesē oka. E palau vale a kaka ia oe. But, you know, that's one of the signs of the true church. O le a, point out. Paul named names. He says, do not be like this guy. And he say their names. Do you think we're going to do differently today? No, we're going to do the same. Why? Our purpose is to fully obey God. And when we fully obey God, this shepherd that was entrusted to us will be well looked after. O le upu a le Tusi Paia, he entrusted to us. And I say that the same thing to the Grace Recipients Community Church. The moment you hear me compromise that, go find a church. E le compromise e le Afioga Paia a le Atua. And I'm serious about that. I rather don't have any church because I preach the wrong gospel than having a church and me come feed you with the food for the goats. The church is where you feed the sheep. And today, most of the churches, they cater for goats instead of caring for the needs of the sheep. O le mea la e maua, pepeki o oki, ae kikifa mamoe i totonu o le lotu a le Atua. That's the truth today, whanau o le Atua. And I'm serious. Mea nei ua sasao faaafi ai loku. Ia le sesē o le a? Fear of men. Instead of fearing God. Le sesē makilakila ngā le uluaʻi kupu o Isaraelu fai mai, I have sinned for I have transgressed the commandment of the Lord. See, this guy, he rather break the law of God. He rather disobey God than do what, than against the people. Fai mai ka ala ka fai mai, I transgressed the commandment of the Lord and your words because I feared the people. Leaga ua ou fefe i le nuu, o le kalaga e ngā fai mai, auā sa ou fefe i le nuu. E ke fefe le nuu, e ke fefe, e le, those people, o le nuu e le faamasinoa oe, e faamasino oe i le Atua, e ke le alu le lagi i lou fefe le nuu, but e ke alu le lagi i lou mataʻu i le Atua. Kele tagata ola le matatau i le Atua a ua fefefe i tagata. Sau loa laia, Pio atu le tala i i, alo ai o, fealoalofa'i ai o, instead of telling the truth. Why? Fear of man. Fear of man. One of the primary tasks of leaders in the church is this guard the flock from wolves who comes in sheep's clothing. Karanga Tusi Paia. I'm going to read you Acts 20 28. Fai mai, keep watch over yourselves and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseers. See leaders, see pastors, see fathers. O le tala lea a Paulo la e fai i, i toeaiina o le lotu i Efeso. Fai mai, keep watch over yourselves and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseer. It's God that made you overseer of that church, of those sheep. He says, be shepherds of the church of God. It's not your church, it's God's church. And you need to feed God's church and look after God's church. Mano la ia. Be shepherds of the church of God, which he bought with his own blood. I know that after I leave, savage wolves will come in among you and will not spare the flock. And this is what they do. Whanau le Atua fai mai. Even from your own number, men will arise and distort the truth in order to draw away disciples after them. That's what false teachers do today. What? Distort the truth, twist the word of God to fit their own selfish ambitions. ʻO ia, ʻo ia le aveaʻiga le lafu mamoe mai le mea ngā leaders, teachers, pastors in the church. In the church, you see, it's me, it's Savea, it's Lavea, it's Ayengi. Those who teach the word of God, that's our calling. What? Not only feed, but to guard. Ae le mafai kākou ona guard when you don't know the word, when you don't have that love for the word of God, when you don't have that love for the sheep of God. Fai mai, the sheep, the sheep that were entrusted to you, shepherd them, look after them. The Bible says he bought with his own blood. E alofa le Atua i lana lotu. E alofa le Atua i lana lafu mamoe. He died for his church and he entrusted it to us to look after whanau o le Atua. We need to watch out for the wolves. We need to watch out for those false teachers. We need to watch out for those who twist the truth. Vaai ma le faanoanoa i isi taimi i whanau o le Atua. Because I know the same thing that you watch, same thing that I watch, same thing that I saw on Facebook, on TV sometimes, I'm certain you are looking at the same thing. And you know, I'm not gonna give in. I'm not gonna give up and keep doing this, whether the church, whether the people, whether everyone that will watch this like it or not, you're not gonna be my judge. God is my judge. And I was entrusted, I was given this church to look after. And this is what I do. What? Feed and guard. Feed and guard. E le o le faga ia Peki e sau ia i le luko e ai. No, faga ia Peki ma leoleo mo le e ana le lafu mamoe o ai, o Iesu Keriso lea. Fai mai ia ia, mai kala ka kale o Paulo i, he used so, a very strong language here. I almost done, malo lava le onosai. Mai kala Tusi Paia. Fai mai, watch out for those dogs. He called those dogs. When he was talking to Ephesians, he says, the wolves. Jesus says, the ferocious wolves. And Paul here to Philippians, he says, watch out for those dogs. We, church, this is what we do. Watch out. We gotta be watchful. E tātou mataala ma leoleo. E le o le momoe. Mataala. There's no time for relaxation in the church. No time for sleeping. No time e kafao ma faatalale. Aisea, leaga ua, ua, ua sii i luga le level a, a, a le sau o le luko. Ua sii i luga le level o le sau a uli, pei ona fai mai Paulo i. A e le iloa lelei la le Afioga Paia a le Atua, a e le iloa lelei le upu a le Atua. O le, o le, o le faigata i, E sau, e le sau pei o se luku, e sau faapei o se mamoe. Ae faatusa e Paulo i, fai mai, they are dogs, those evildoers, those mutilators of the flesh. Fai mai, tagata ngā e watch out ai. Tagata e, fe, e mimilo le upu a le Atua. E faalafi mai tua le mea moni i le Afioga Paia a le Atua. My watch, it's a command that we need to obey. You watch out. Being in present tense means you, we can live in the life of watching. Ola i le olaga matamata, ola i le olaga leoleo ma puipui. So this is for God's church. Watch out for wolves. They distort the truth. Watch out for the dogs. They bring false teachings. They force the law on you. They boast in their works. They tell, they teach the wrong gospel. Now you are saved. Live whatever you want. They teach the wrong gospel. Or you need to be circumcised. You need to keep the law in order to be fully saved. They teach the false gospel. They say, oh, if you're a Christian, you need to be 110% righteous. A Christian can never sin again. Those are false gospel. Those are false teachings. They even say, oh, bring heaven down. There's nothing like that in the Bible. They always teach that pray for the salvation of the whole world. That's nothing like that in the Bible. Not everyone. Fai mai, e laukele le ala kele foi e, e o aku ai e kau le malaia, e vaiti le ala. E toaiti foi latou e sao atu ai, e tau i le manuia. Church, Jesus died for his church. Jesus died for his sheep. Tatou la, kele isi mea magagaia Tusi Paia e iloa ai o i tatou o le, o le Ekalesia moni a le Atua, o Kerisiano moni, o e ua faaolaina. Ae tusa ma, ma le context a Filipi mai, o, o faailoga ia iloa i tatou, learn together. Know that we are family. Know that we are citizens of heaven. And this, we watch for heresies. We watch for false teachers that comes in sheep clothes. We watch for dogs that distort. Those are not my words. Don't say, ai foi e alu e faapea, fai mai ia, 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 ia faifeau a lasisi o mai le ma. That's no. Don't put words in my mouth. Say it's the words of Paul. O le upu a le Tusi Paia, o le a? Dogs and wolves, those who come with one intention, and that is to kill the church, destroy the church. Whanau a le Atua, a faapea o oe, ua e iloa, ma e silafia, o oe o le tagata talitonu, whailoga ngā iloa ai. Ea, e ake oe le ngaungau e mafuta. E te oe le naunau e, e iloa atili afioga paia a le Atua. O e iloa le isi Kerisiano o lou uso, O e iloa e aiga tatou. Ua e iloa e le fai mo tatou lenei lalolagi. Ua e iloa o le matafaioi a tatou, o le vaai lelei o aoaoga ina ia aua ne i faavaleaina tatou. Faailoga ngā e ao ona maua i totonu o le lotu a le Atua. Let us learn together, realize that we are family, know that we are not of this world, and watch out for those false teachers. In the name of Jesus our Lord. Amen. Gracious God our Father, we thank you so much for your word, O Lord. Matou faafetai le tele na aua lou alofa e te aumai ai au afioga fai ma faamanatuga ia i matou. Le Alii e le o toe faigofie nei aso o le matou savaliga. E le o ia i matou le loto tele e tatau ai, e le o ia i matou le agavaa le poto. Peitai matou te faalagolago atu ia te oe. E te aumai le toa i o matou loto, e te aumai le mata'u i o matou loto, e te aumai le poto i o matou loto, e te aumai le alofa i o matou loto, matou te leoleo ai au mamoe ma aoao au mamoe ma, ma tausi ma fafaga i au mamoe, ina ia sili ona viia lou suafa e tusa o lou faatonu mai le Alii e. Talo Tama so o se tasi o le a mafai ona maua lenei auaunaga se i agalelei lau afio. Fofo malie o matou loto i lau upu moni. Ia matou iloa e sili lo matou usitai ia te oe, lo lo matou va fealoai. Auā o le va fealoai sili, o le usitaiga lea ia te oe le Atua. Tele sou viiga, matauina, avaina, migaoina, anaanaina lou finagalo, taulava o lou finagalo, ina ia tele so viiga i lau Ekalesia ona o Iesu. Amene. Amene.